Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua tus na, lub sij hawm no kuv yuav tuaj muab ib co tshuaj zoo li cov no na. Ces muaj ib tug niam hlob, nws nyob puag nram Dab Noog, nram qab teb na, ces nws kom kuv muab rau nws, ces yog nws tus mob yog mob ncauj plab. Ces zaum no kuv tuaj nrhiav cov no na, ces kuv yuav muab cov no coj mus rau nws haus. Ces kuv qhia me ntsis rau peb hais tias tus tshuaj no nws nyob tej hav tauj hav nqeeb zoo li no na, ces tsuas yog nyob hav ntoo ces tsis muaj na, nyob hav nqeeb hav tauj li no xwb. Tsob no na, nyob xyaw xyaw li no xwb. Ces nws mob tau ntev los lawm na, ces muab mus kho txog teb chaws los kuj tsis zoo li thiab, zoo los zoo me me rov qab mob lawm. Thiab nws kuj muab tshuaj ntsuab ntau qhov li lawm, ces nws nug puag nram qab teb miền Nam, Dab Noog tuaj na, tuaj mus rau Điện Biên, ces nws tuaj kho rau Điện Biên twb muaj li uas plaub tsib kiab lawm, ces nws ho nug nug ces nws ho paub hais tias kuv paub thiab no, ces nws nug cov phooj ywg uas nyob rau Mees Tsag, ces nws thiaj li tuaj txog ntawm kuv ces nws kom kuv muab. Ces kuv kho tau nws li ob kiab no ces nws kuj hais tias zoo zog lawm no, ces kuv thiaj li tuaj muab cov no. Es kuv qhia rau peb hais tias zoo heev na, tsob tshuaj no nws tsis muaj ntau na, thiab yog cov uas tsis muaj nqeeb tauj zoo li teb chaws no no ces tsis muaj na. Nws nyob tej toj roob toj nqeeb li no xwb. Mas nws zoo heev na, tsob tshuaj no nws zoo heev. Mob ncauj plab na, ces yog koj noj uas tsis tau ib yam khoom dab tsi li, ces yog mob ncauj plab thiab nws ntshis ntshis, muaj ib txhia hais tias mob khab phaub no, khab phaub, tab sis hais ncaj nraim ces yog mob ncauj plab. Yog li ntawd, cov tshuaj no nws muaj peev xwm mus pab tau ne. Yog leej twg ho tsis paub no los ho hu rau kuv tus xov tooj es kuv mam qhia pub rau nej los yog xa pub rau nej na. Muaj qee tus mus kho kho tshuaj teb chaws tiam sis tsis zoo, rov qab los ho kho tshuaj ntsuab ces tej zaum kuj hum thiab kuj zoo lawm. Ces tus niam hlob no nws twb mus kho ntau qhov chaw thiab ntau zaug rau hauv tsev kho mob lawm tiam sis kuj tsis zoo li. Ces lawv cov kws tshuaj tus yuav hais li cas los muaj, tus yuav hais tias yuav mob kem cev los yog mob plab kem los yog mob hnyuv los mob dab tsi los xij, tab sis zaum no ces nws tuaj kho ntawm kuv ces nws kuj hais tias zoo lawm. Muaj sij hawm no ces kuv yuav thaij rau nws rau peb saib, tiam sis cia zoo rau no ces kuv mam thaij pub rau nej saib na. Sawv daws nyob zoo os.